Mersi, Segner. Vwala. Gloire à Dieu. Voilà, frères et sœurs, et bonsoir à tout le monde. Et aujourd'hui, c'est mardi. Alors, toujours comme promis, hein, mardi soir, mo pe tenir enn nouvo live. Setadir ki mo pe ansegn laparol de Die de fwa lasemenn, enn dimans matin e enn mardi tanto. Defwa mwa, e defwa le frer Levi. Setadir mardi prosin, se sera frer Levi, Levi Frivet ki pou ansegn nou laparol de Die. Alor, se swar, e li touzour enn privilez, kouma mo abitie dir, pou nou ekout laparol de Die, pou nou les noumem et ansegne. E mo krwar ki mo inspire de Die, mo krwar ladan. Mo krwar le size ki mo'nn swazir, li still inspire de Die. E avan nou al pli lwin, avan mo debat le size, les nou dir Bondie mersi. Nou pa pe akeyir Bondie, hein, Bondie li deza prezan la. E osi li prezan kot ou, sa se vre. Me nou dir li mersi omwin. Voilà, Seigneur notre Dieu, c'est dans le nom de Jésus ce soir. Merci pour cet enseignement, Seigneur notre Dieu, afin ki tou dimoun ki ekout mwa, de par le monde, Seigneur notre Dieu, zot nombreux de par le monde, e afin ki, Seigneur, cette parole, cette pensée, cette étude ce soir, li enlight, li ouver nou lizie, Seigneur, zisteman pou evit nou bann piez, evit nou bann derapaz, e li bon ki nou etidie to parol, Seigneur, avek led de to Lespri, sertennman. E lorski nou lavi li sanze, tou laglwar li revenir a twa tousel, Seigneur. To merit laglwar, sertennman to parol li deza beni. Mo pa priye pou to parol li beni, me to parol li deza beni, Seigneur. Merci, notre Dieu. Amen. Bon. Bon, mo pran pa telman long, petet, kouma mo abitie, enn 35, 40 minit, 45, petet, on verra. Alor, mo pe lir Matie sapit 4, le verse 7. Mo al direkteman o verse ki konsern mwa, hein. Alor la, mo pe koz la tantasion de Zezi, e dan sa tantasion la, lediab li tant enn fwa, de fwa, trwa fwa, et cetera. Me, arive enn moman done, lediab sit Zezi Kris enn verse ki trouv dan Som 91, mo pa pou lir li, li pou donn lord a so bann anz protez twa, et cetera. Me la, le Kris dir enn zafer ki interesan, le verse 7 ki li dir li, Matthieu 4, 7, Jésus lui dit, il est aussi écrit. Zis sa fraz la pou interes nou. Finn ankor enn fwa dir. Finn dir enn zafer, e ankor pe dir enn lot zafer. Bon, dan laparol de Die, pena kakofoni, pena kontradiksion, pa existe sa bann zafer la. Fode ki nou ena enn latet bien konpran, e ena, nou bizin konpran ki pe dir. Kan li enn zafer enn plas, li enn lot zafer enn lot plas, li pa an kontradiksion, li. Li zis dimann inpe konpreansion. Bon. Alor, mo pou met lanfaz se swar lor seki nou apel finn osi dir, il est aussi écrit, seki mo apel sa enn further saying. Mo deza promet sa, ena tre, tre lontan, ena kelke mwa de sela, mo promet a legliz de Baie du Tombeau, nou pou regard sa size la. Donk, mo ti pe atann zisteman le moman propis, ki mo gagn ladirektiv pou fer li. E se swar, mo krwar li inportan nou fer sa. Inn osi ekrir. Le titre sera Further Saying. Inn dir ankor. Finn osi dir. Ok. Nou pou get sa se swar. Bon. E zisteman, set semenn, mo fer enn experyans, mo koumans par set experyans, pou montre le pourkwa de se mesaz se swar. Set semenn, mo fer enn experyans, enn kikenn telefonn mwa, e li pa frekant LVD kareman, li pa frekant LVD, li frekant enn lot mouvman pantekotis ki mo pa bizin site isi. Li dir mwa, "Frer, mo anvi demann twa enn zafer, mo'nn tann twa koz lor sediksion." E tre bien, me vwala, intel, intel, zot dan lerer. E ki to panse lor la? Bon, mo pa tro kone kouma pou reponn li, mo dir li, "Bon, get sa. Premierman, mo pa kapav reponn twa pou enn lot dimoun. Mo pa reponn twa pou lerer d'enn lot dimoun. Non, si mo ti dan lerer, mwa, to dir mwa mo dan lerer, la mo ti pou reponn twa. Me enn lot dimoun, so zistwar, se a li pou reponn." E mo, dayer, mo pena enn minister de zizman, e ni mo ena enn minister de akizasion, whatever on apel sa. Mo pa kapav fer sa, mo pa kapav reponn twa lor la. Mo paret enn tipe ankoler, frer la, li dir mwa, "Bon, ou pe koz lor sediksion, li paret ki oumem ou'nn sedwir." Bon, se so lopinion. Li ena tou drwa pou dir seki li anvi. Epi nou, mo'nn cut short, petet nou pa lor mem longer dond, me alor mo'nn cut short lor sa phone call la. Me se enn lexperyans, mwa, mo dir, se enn lexperyans. Mo pa dir sa parski frer dir mwa sa, hein. Mo pa ni sit so non, ni nanye. Mo anvi dir sinpleman, mo gagn lexperyans, right? Bon, akoz enn lexperyans ki mo pe rakont sa se swar. Bon. Me le frer an kestion, li, li lir le verse, li dir mwa non, me lapot Pol dir a Timote, dan 2 Timote, mo kone kot verse la trouve, 2 Timote 4, prese, repran, repran, le mo repran. Repran bann dimoun ki dan lerer. Bon, sa depan kouma li konpran le mo repran, nou dir mo vinn lor la, eski le repran ki li pe dir la, vremem repran li pe rod dir? Bon, sa se enn lot deba. Mo pa pou rant ladan. Repran, setadir koriz bann dimoun. Repran ve dir koriz bann dimoun. Se pa mo zistwar. Mo dir, bon, se pa mo zistwar, se pa mo minister. Mo pa minister pou koriz dimoun. Bon. Me selman seki li pa realize, finn osi dir, akoz sa mo pe koz sa size la se swar. Finn osi dir, kifer to trouv lapay dan lizie to kamarad kan to ena enn poto dan to lizie? Fer reflesi, hein. Finn osi dir, kifer to trouv lapay dan lizie to kamarad, lizie to frer, Matie 7 dir, kan twa dan to lizie to ena enn poto? An dizan ki mintnan, sa, kikenn la dan lerer, et cetera, whatever ki li pe dir, mwa li dir, li pe paret bon, li. Bon, ok. Mo pa dir li sa, se mwa, hein. E se swar, mo pe rakont set experyans. E mo trouv osi enn lot verse ki finn osi dir, akoz mo pe pran size la, e Zezi Kris enn zour dir, kikenn ki san pese, zet premie ros. Non, mo kapav akiz enn dimoun li dan lerer. Mo trouve dan lerer, petet, wi, mo pa la pou akize. Kikenn ki dan pese, kikenn ki san pese, zet premie ros. Ey, mo pa san pese, mwa. Mo zet premie ros. E samem kestion, si nou ti poz sa Abraham, kouma dan Lik 16, lakestion inpe souleve, get ki manier Abraham reponn sa. Ils ont Moïse et les prophètes. Kikenn dan lerer, ils ont Moïse et les prophètes, papa, pa mwa pou al korize. Mo pena minister koreksion, mwa. Finn osi dir sa bann zafer ki mo pe dir la, la. Akoz sa, nou trouve ki sa letid la, li inportan. Pou bann dimoun bien kadre zot, pou bann anfan de Die, bien kadre zot mem. Pa derape. Pa pran enn verse pou vinn dir koumsa, get sa, pe dir sa. Me wi, finn osi dir. Further saying. There, ena boukou further saying. Zot pran kont further saying. Kikenn ki san pese, zet premie ros. Kifer to trouv lapay dan lizie to kamarad, pourtan to ena poto dan to lizie. Abraham pou dir koumsa, vwala, ils ont Moïse et les prophètes, al debrouy zot. E Matie 7 ankor, li dir, napa ziz personn. Bon, ena enn kantite verse, mo kapav sit frer la, hein. Si li pe ekout mwa, tan mie. Mo pena nanye kont twa, frer, me ekoute omwin. Ena further saying. Fode nou tir enn konklizion koumsa. Bon, le frer an kestion, li, se ki li, tou lemonn, li telman trouv bann defo dan bann paster, li kit legliz, li nepli al legliz. Li dir mwa, mo nepli al legliz, tou bann paster dan lerer. Me la, se grav, la. La, se grav. E aparaman, li paret li konfront, li repran bann dimoun ki dan lerer. Mo rapel, sa fer mwa rapel enn frer, ena tre lontan, tre, tre lontan, se de Baie du Tombeau konn le frer an kestion, mo pa pou sit so non. Li si ti parey. E li koriz bann dimoun dan legliz. Enn zour mo dir li, non, me to fer pa to fer sa. E mwa, non, ou fer erer, ou pa koriz bann dimoun la. Ou fer zot al dan lanfer. Chouf. Mo gagn kont pou fer sa frer la konpran. Sa se enn deziem lexperyans mo pe gagne la. Alor, trouve se swar ki, e, mo pa la pou koriz dimoun. Ils ont Moïse et les prophètes, debrouy zot. E mo kapav priye pou, sa se vre. Mo kapav priye pou zot. Right? E mo pa pas mo letan koriz bann dimoun. Alor, kouma le frer an kestion ki fer mwa fer sa lexperyans la, li pa al okenn legliz mintnan. Pa al okenn legliz, li res so lakaz. Bon, se deza pa bon la, pou mwa. E si to fer sa, vedir to pe panse to pli bon ki tou dimoun. Bon, sa se so zistwar, mo pena nanye a fer ek sa. Me se size interes mwa, inn osi dir. Mo pa kapav pran enn sel kwin Labib, enn sel panse de Labib, e tir enn doktrinn, kwa, tir enn refleksion, kwa. Non, mo bizin kalkile. Lekris dir finn osi ekrir. Mintnan, regard sa, sa seki interesan. Labib, lediab osi kone, Lekris osi kone. Mo osi mo kone. Nou tou konn Labib. Lediab osi li konn Labib. Aparaman, li bizin lir Labib pou li konn Labib, hein. Bon, se enn joke. E lediab ena enn manier lir Labib, e mwa, mo ena enn lot manier lir Labib. Get sa diferans la, mo fer sa diferans la. Lediab, li, li pran enn sel verse, li pran Som 91, li plak sa dan figir Zezi Kris. Vwala, inn ekrir sa dan Som 91, Zezi, ki to pou fer? Li pran enn sel verse. Akoz sa, mo size se swar, se further seeing. Ok. Li pran enn sel verse, li plak sa dan figir Zezi Kris, ki to pou fer? Som 91, inn ekrir, zet twa anba, bann anz pou protez twa, etsetera, etsetera. Bon. E la, Lekris dir li, non, finn osi ekrir. To pa pou tant Lesegner ton Die. Finn osi ekrir. Alor, lamanier di diab pou lir Labib, se lir enn sel verse. Lamanier di Kris, se pran the whole scripture. Get Zezi Kris avek sa de disip semin d'Emmaüs la. Ki li fer? Li pran tout Lezekritir, depi Moiz, pasan par tou le profet, ziska Malaki. Li explik zot Lekritir ki konsern li. Li pran tou Lezekritir, tou. Mo dir bien tou, li pran tou. Alor, lamanier de Die pou lir Labib, se pran tou Lezekritir. Lamanier di diab de lir Labib, se pran enn sel verse. Fond enn doktrinn, fond enn refleksion, whatever. Frer, ser, si mo pe abord sa size la se swar, se mo ena lexperyans dan leserk kretien, mo enn vie routie, kouma nou dir. Sa betiz la pa komet par zis enn frer ki mo pe rakont set experyans, me li komet par boukou dimoun. Boukou dimoun. Mo pe dir zot, ti ena enn frer Baie du Tombeau, koriz bann dimoun, inpe agresif, etsetera. Mo bizin repran li a enn lepok. Kwaki li kit legliz, li ale, bon. Mo pa an tor, mwa. Mo pe esey ramenn a larezon, etsetera, etsetera. Me zot trouve, fo pa, se enn erer grav. Alor, pou zisteman detrir sa erer la, set etid de se swar, li valab a ekoute, a reflesi, a partaze, hein. Sirtou a partaze. Tre interesan. Mintnan, regard Zan Batis. Mersi Zezi. Lediab pran enn sel verse, Zezi Kris pran tou, mo finn dir sa. Regard Zan Batis. Li koz, vinn batize pou et sove. Me ena further sayings ki li dir. Li dir prodwir bann fri, bann fri dign de larepantans. Pa zis vinn batize, hein. Li dir batize pou et sove. Right? Le Kreater, le Die, le Per finn anvway li pou batize, pou et sove. Me li pa aret la. Inpe pli tar, li dir non, prodwir bann fri dign de larepantans. Ena further saying, hein. E mersi Zezi. Ena further saying, bizin remark sa. E li tre inportan, regard Levanzil de Zan, sapit 1er, verse 12, li dir nou koumsa, kikenn ki resevwar Zezi, li vinn anfan de Die. Se bon. Me il faut lir tout Labib. Romin sapit 8, li dir nou koumsa, ceux qui sont conduits par l'Esprit sont fils de Dieu. Be alor, mo bizin pran tout Labib. Mo pa kapav pran enn sel verse. E Zezi Kris pou azoute pli tar, wi, li pe dir, seli ki aksepte Zezi Kris vinn anfan de Die, se bon. Mo trouve ki lepit de Pol o Romin dir koumsa, ceux qui conduits par l'Esprit qui sont fils de Dieu. E Zezi Kris pou azoute ki to bizin ne de nouvo. To bizin ne de nouvo. Mo trouve ki ena further saying. Finn osi dir. Donk, lir laparol de Die, lir Labib a lamanier de Die, se lir tou. Lir li a lamanier di diab, kouma li fer dan Matie sapit 4, kler e net, lediab pran enn sel verse. Fo pa nou fer sa. Fo pa nou fer sa. Regard Eli. Kan li pe konfront bann profet de Baal, a enn moman done, li fer enn priyer a Die, Segner, mo'nn fer tou kouma to komannman dir, kouma to bann lalwa dir. Li mont enn lotel la, hein, li mont enn lotel, li met tou bann zafer la ladan, zot kone ki mo pe dir la. Sa fraz interesan, mo'nn fer tou kouma to'nn dir. Mo'nn fer tou dapre to preskripsion. Pa'nn fer enn kar, pa'nn pran enn verse, non. Mo'nn pran tou, mo'nn fer tou. Lerla Bondie reponn li. Lerla Bondie reponn li par dife, zot konn bien Eli mo pe koze. Tre bien. Mersi Zezi. Donk, mo frer, mo ser, pandan tou se tan ki mo konn laparol de Die, mo pe partaz zot mo leker se swar. E kifer nou etidie enn size, kifer nou ansegn laparol, kifer mo ansegn laparol de Die. Se enn minister sa, mo ansegn laparol de Die. Pli tar, mo vinn ek sa, pli tar, mo explik sa. Se pou perfeksionnman bann sin, dapre Efezien sapit 4. Pou perfeksionn bann sin. E once ou krwar an Zezi, ena enn lot step, se ou bizin perfeksione mintnan. Li parey kouma computer. Kan ti kre li, 50, 60 bann ane de sela, li ti ena grander enn lasam. Zordi, li ena par santimet, hein, li, mo portab la, zot kapav gete, ninport ki enn portab, get so groser. Li perfeksione. E Lesegner dir kareman, pou perfeksionn bann sin, bann sin pa zis bizin krwar, me bizin perfeksione. Alor, letid de laparol de Die, li vinn perfeksionn bann sin. Enn zour, mo pou retourn ar sa size la limem. Bon, se promi, enn zour nou pou get sa. Regard Zezi Kris dan maryaz Kana. Tre interesan. Tre interesan. E, bon, mari, li al get li, dir li, bon, to kone, bann ena enn ti problem la, se ki pena divin. Se bon. Li okouran, bann pena divin. Ok, mersi Segner. Mintnan, e lefe ki li la limem, se pa tou solision la. Lekris dan maryaz la, ena enn mankman, se pa tou solision la. Lefe ki mari dir li sa, li pa tou solision la. Mari azout enn zafer, ena enn further saying. Li dir bann serviter la, tou seki li dir zot fer, fer. Tou seki li pou dir zot fer mintnan, zot fer. E la, zot kone kouma li dir bann la, zot kone, pran sa bann jar ki ena la, ranpli delo, epi tir ladan, al donn sa organizater repa la, les li goute, e lerla delo la transforme an vin. Zot trouve? Ena further saying. Nou bizin ekout bien. Li sifi ki li la dan maryaz la, pa'nn rezoud problem la, hein. Lefe ki mari inn intersed opre de li, bann la ena problem, sa pa'nn rezoud problem la. Seki inn rezoud problem la, se letan li finn kontign koze pou dir ki bizin fer. E mari ena set sazes pou dir bann serviter la, fer tou. Fer tou seki li dir. Mo frer, mo ser, ena enn piez dan lavi. Ena enn vre piez, seki mo tann boukou kikenn fond bann doktrinn lor enn sel verse. Fond bann doktrinn. Wi, ki dan Labib inn ekrir sa, wi, atann, ekout la. Inn ekrir sa laba, me inn ekrir lot zafer. Mintnan, kouma mo dir o depar, nanye inn ekrir an kontradiksion. Nanye, nanye inn ekrir an kontradiksion. Li zis sinpleman bizin enn konpreansion, bizin konpran. Personn pa finn kontredir personn la. Right? 66 liv ena, 40 ekrivin inn ekrir li, zot pa'nn kontredir zot, zame. Enn sel laliny, enn sel laliny de kondwit ki bann inn pran depi Lazenez a Lapokalips. Pena kontradiksion. Ok? Me nou bizin pran tou, pran tou. Mersi Zezi. Ezekias mem, mo trouv li dan enn sitiasion enn zour, li'nn tom malad, ou et cetera, li'nn fer enn betiz, et cetera, li'nn tom malad, et cetera, et cetera. Bondie inn donn li enn sertin nonb dane pou li viv, enn sertin, li mintnan to pou mor. E li tourn ver Bondie, li priye, li dir, "Segner, vwala, mo'nn mars an lintegrite, et cetera, et cetera, mo'nn fer tou seki to'nn dir. Mo'nn obeir twa. Die azout 15 an so lavi." Me ou trouve, se enn kikenn ki obeir laparol de Die. Li mars dan lintegrite de leker, et cetera. Se enn long deba, sa. Mo zis pe sit sa se swar. Mersi Zezi. Mo trouv Zob. Zob dekrir so lavi limem, bon, li moti lipie bann bwate, lizie bann aveg. Letan li rakont so lavi ki abitie fer bann welfare, bann bon aksion. Lalis la li long, hein. Lalis la li long. Li dan soufrans, wi, me kan mo get so lavi, li fer tou seki bizin fer, hein. Li fer tou seki bizin fer. Bon, ki fer rant dan piez la, enn lot deba, enn lot deba sa. Me mo anvi dir tou, inn osi ekrir, ena further saying. Pran Labib an antie. Lekris toultan pran Labib an antie. Mo kontan sa fraz kan li dir bann kikenn lor semin d'Emmaüs la, bann la rakonte ki li pran depi le komansman de Labib. Li pran depi Moiz. Li rakont tou seki finn dir lor li. Li pa pran enn sel verse. Mersi Zezi. Li parey kouma sertin dir, bon, get sa, pena kondanasion pou seki son an Zezi Kris. Amize bwar, et cetera, fer seki to kontan, pena kondanasion. E bon, sertin dir mwa sa, be pena kondanasion bann kretien, frer. Pena kondanasion. Wi, me to bizin konpran, parski depi 2 Pier, li dir, le zizman de Die pou koumans par lamezon de Die, hein. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Le zizman de Die pou koumans par lamezon de Die, depi 2 Pier sapit 4, le verse 17. Donk, si mo pa konn sa verse 2 Pier la, mo pran li kontan. Mo dir, pena kondanasion, be amize, ok, sa, roule mem sa. Non. Pier dir bien, e Pier pa pe kontredir lepit de Pol o Romin la, hein. Non, li pa pe kontredir sa, zame. Bizin fer enn zis balans, enn zis letid, e konpran. seki pe pase vremem, ki kondanasion ki pe ena. Mo pa pou rant dan sa bann letid la, li enn lot size. Ki kondanasion ki pe ena, e ki zizman ki Legliz de Die pou pase enn zour. Il y a le jugement va commencer par la maison de Dieu. Donk, ou trouve kot zordi otour de nou, ena, kouma mo ti pe dir lot zour, mo krwar dimans, mo ti pe dir sa, legliz pouse kouma sanpiyon dan Moris, hein. Dan tou kwin lari ena legliz. Mo rann gras a Die. Mo pou servi mem panse de Paul. Qu'importe, le Christ peut être prêché. Si ena legliz kouma sanpiyon, kouma mo pe dir, sak kwin lari, whatever, se bon. Se bon. Abe, si to kot mwa laba, ena legliz, les mo dir la vremem dan sak kwin lari. Bon, mo pena nanye kont sa bann legliz la, mo deza kamarad ek de trwa ladan. Mo deza kamarad avek de trwa ladan. Tre bien. Mo ena bon relasion avek zot. Bon. Me selman, bizin kone ki nou pe ansegne. Li tre inportan. Mintnan, kan mo koz further saying, nou bizin konpran sa parski ena the mind of God ladan. Ekout sa. Lekris dir mintnan, tou seki mo'nn dir zot la, ena ankor bizin dir zot. Mo pe koz Levanzil de Zan, sapit 16. Li dir, ena ankor mo bizin dir zot, me selman kan Lespri Bondie vini, ki mo pou anvoye, enn lot moem, enn lot konsolater, et cetera. Zot konn sa verse la. Li dir li pou kontign ansegn zot, li pou pran de mwa, li pou kontign ansegn zot. Donk, tou seki Lekris inn dir, se pa fini la. Ena Lespri Bondie ki pou vini a nou, seki Lekris mem, li pou pran de mwa, li dir. Seki Lekris mem anvi kontign dir nou. E mo'nn deza explik sa dan lepase, li pou swiv mo grandisman pou li dir mwa sa. Li pou swiv mo grandisman. Ena kiksoz ki mo kapav avale kan mo ena 1 an konversion, kan mo ena 2 an konversion, e kan mo ena 40 an konversion, ena kiksoz ki li pou gradielman dir mwa li. Ou trouve, dan lavi. Donk, mo retourn a lakes depar, mo retourn ek mo verse depar, mo retourn ek mo lide depar pou dir non, ena further saying. Ena further saying. Tre inportan, mo konpran sa. Mersi Zezi. Mo kontan kan Lansien Testaman dir koumsa, e ekout, kan Die dir koumsa, ekout mo garson. Ou kone, kan Die dir koumsa, ekout mo garson, li ankor dan Lansien Testaman la, hein, li ankor dan Lansien Testaman. Lavwa aparet, et cetera, pou dir, bon, ekout sa, sa se mo fis bienneme, et cetera. Nou ankor dan Lansien Alians, sa. Ekout mo garson. E enn ti moman apre, Zezi Kris dir mintnan, ekout le Sintespri. Leper dir, ekout mo garson. Le garson, li, li pas pouvwar, mintnan, li dir, ekout le Sintespri. Donk, ena further saying kanmem. Anfin, mo, sa inportan nou kone kouma lir Labib. Inportan nou kone kouma lir Labib. Sinon, nou pou vinn inpe kouma sa kikenn mo pe rakonte, kouma mo'nn gagn lexperyans sa semenn la. Se enn kikenn ki zordi pa apel legliz kanmem. Se tris, hein, se tris. Pa apel legliz parski li trouv tou paster pa bon. Li trouv tou paster pa bon. Wi, me to pe rod legliz parfe, to pa pou gagne, hein. To pe rod legliz parfe, to pa pou gagne. Sa se enn lot nouvel tris. To pou res dan lakaz mem toultan. E seki pa plan Bondie ditou, ditou, ditou. Kot limilite ladan? Kot limilite? Trouve? Li tre inportan. Aret trouv lapay, aret trouv lapay dan lizie to frer, me get dan pou to mem enn poto. Tre inportan, fason Lekris dir sa. Mersi. Lezepit, zot anplifie Labib. Zot anplifie Labib. Zot donn enn son boukou pli ot e pli for e pli konpreansib de Lansien e de sa tranzision Zezi Kris viv la, ki touzour Lansien mem. Wi. Me Lepit, se enn anplifikasion. Pena kontradiksion. Mo redir sa ankor enn fwa, e petet mo pou repet mwa toutoulon de se period de tan ki mo pe koze la. Il n'y a pas de contradiction. Non, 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 pena kontradiksion. Mersi Zezi. Zis apre Zezi Kris so minister, li etabli 12 apot, mo ti pe rakont sa lafwa dernier. Li etabli 12 apot ki pa pou regagn ankor zame dan lavi, sa. Model sa 12 apot la pa pou gagn zame dan lavi ankor. Koumsamem legliz bizin batir lor lansegnman dezapot. Bizin batir lor lansegnman dezapot. Se bann apot la, zot etabli bann doktrinn, sa. Mo pa la pou etabli doktrinn zordi. Li tre inportan, mo konpran sa. Mersi Segner, mersi Zezi. Zordi, le Sintespri ankor pe konvink an se ki konsern le pese, lazistis e le zizman. Nou sou le rezim di Sintespri ki pe kontign ansegn nou laparol de Die. Pe kontign ansegn nou laparol de Die. E li pou toultan ansegn nou laparol de Die, de seki inn ekri, hein. a la baz de seki inn ekrir, zame an deor seki inn ekrir. Pou ena further saying, me touzour li pou lie ek seki laparol de Die dir. Mo ti dir lafwa dernier, revelasion soso, frer, manze, non, manze tomem. Manze tomem. Revelasion soso la, si li pa biblik, manze tomem. Mwa pa. Trouve? Mersi Zezi. Mersi Segner. Alor, le sali, li vre ki an krwayan an Zezi, mo gagn li. Me ena boukou dot verse. Ena lasintete ki require, right, ki inportan. Sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur, kanmem. Ena further saying. Mersi Zezi. Ena dot revelasion ki Zezi Kris inn dir so bann disip, e aret rezwir zot ki zot sas bann demon, bann demon galoupe. Me vey eski zot nom ekri dan le liv de vi. Se kwa la? Vey eski to nom ekri dan le liv de vi. Se twa pou get sa. Se twa pou get sa. Moiz ti trouv efase tou li. Wi, Moiz ti trouv efase, li dir, Segner, efas mwa dan to liv. Li ti kone sa proses la kapav existe. Donk sa, se pa mo deba zordi, mo zis pe pas la pou dir sa ki ena further saying. Mo bizin pran tou laparol de Die. Mo bizin pran tou laparol de Die. Mersi Zezi. Mersi Segner. Par rapor o sali, Labib dir nou seki persevere ziska lafin. Wi, me mo'nn koumanse bien, et cetera. Bon, apre ki arive? Ezekiel rakont enn lot zistwar, li dir koumsa, si to'nn fer otan bon, e preske alafin to fer otan mal, Die bliye bon la, pran lemal an konsiderasion. Si to fer otan mal, e alafin to fer otan bon, Die bliye mal la, li pran bon la. Seki to fer alafin. Le sali, li koumsa, hein. Pa take it for granted, mo'nn et sove, et cetera. Ip, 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 wi, mo'nn et sove, se bon. Me ena boukou kondision. Lekris mem dir to bizin ne de nouvo. To bizin ne de nouvo, to oblize ne de nouvo. Sa se enn lot proses ankor. Trouve? Alor, ena enn danze ki get tou bann krwayan. Mo dir bien ki get tou bann krwayan. Pa zis krwayan, preacher also, hein. Wi, wi, preacher also. Ki krwar, bon, mo pran sa verse la, mo fond enn rezonnman, enn letid lor la. Non. Check bien further saying, hein. Mo'nn aprann ek bann erer, mwa osi, hein. Mo'nn fer bann erer dan lepase, me mo'nn aprann zordi. Non, mo check bien. Eski pena enn lot verse ki kontredir seki mo pe dir la? Parey mwa, sa kikenn la, mo pe dir, get sa, hein. Wi, me ki, mo pa la pou ziz lezot, papa. Si zot dan lerer, me zot ena Moiz e leprofet, Abraham pou dir. Zot debrouy zot avek Moiz e leprofet. Abraham ti refiz pou avoy Lazar, hein. Avoy Lazar lakaz mo papa, li al averti zot. Non, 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 pa bizin avoy Lazar kot to papa. To papa ena Moiz e leprofet, ena Lezekritir. Les Lazar al koriz mo bann frer. Inpe sa zistwar la, hein. Koriz sa bann dimoun fer erer la, frer Gora. Frer Gora pa lapenn minister korize li. Non, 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 nou pa lor mem longer donn la, frer. Trouve? Me seki zot ena Moiz e leprofet. Tre inportan nou konpran sa. Mersi, Segner. Ena landirans, ena laperseverans dan lesali. Pena zis krwar an Kris pou gagn lesali. Parabol Samaritin ki dir nou, ena zenerozite. Right? Kikenn la poz enn kestion ki bizin fer pou gagn lavi eternel, Lekris bat li sa parabol Samaritin la. Parabol la ki pe kler nou? Ena zenerozite. Samaritin la, li pran dimoun la, amenn dan enn plas pou swegn li, pey so depans. Ena zenerozite. Tre inportan. Ena lasintete ki inportan. Mo fek sit sa taler la. Sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Donk, lesali limem, li pa enn zistwar kouma dimoun krwar sa, hein. Malerezman. E lekrwayan fer erer, the preacher also fer erer, me zot disregard ki ena further saying, finn osi dir, mo retourn avek seki Lekris dir, leverse ki mo'nn pran o depar, inn osi dir, finn ankor dir, papa, finn ankor dir. Finn dir sa, wi, to pe site lediab, li bon. To pe sit verse biblik la. Me finn ankor dir, konsider ki finn ankor dir, to pa pou tant Lesegner ton Die. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mersi Zezi. Mintnan, Labib montre mwa, ekout Lespri Bondie. Ekout seki dir Lespri, tre inportan. Donk, kone, Die, li finn nomad tout long so karyer ek bann Zwif dan dezer. Nomad vedir li bouz dan letan. Li la enn letan, lot kote li rebouze. Nou kone bien lanie la, kolonn de nie ki bouze, bann dimoun bizin bouz deryer li. Vedir li nomad, zordi li la, dime laba, dime laba, li bouze. Enn zour David ki deside, ou krwar? E li deside pou rant enn lakaz. Li dir, "Mo rant enn tanp pou twa, Segner." Me ki pou sanze la? Ki pou sanze la? Die ki nomad, ki toultan bouze, ki toultan bouze, pa dan mem plas toultan, li pou fer li vinn sedanter la. Li pou fer li res anba one roof, kouma nou dir. Seki mwa mo tradir sa, se one verse. Bizar, non? Bizar, bizar. Li anvi met Bondie dan one verse. David dir, "Non, mo pou konstrir enn batiman, Segner." Die dir, "Be, eski mo la plegne ar twa, mo demann twa enn batiman?" Kwa ki Bondie pou dakor ki so garson ansi? Nou dir, seki ki fer. Se pa mo deba zordi. Eski mo demann twa, mo malalez, nomad, mo pe bizin bouz enn plas, bouz enn plas, bouz enn plas, ale koumsa toultan nomad. Eski mo dir twa mo malalez, pou to rann enn, met mwa under one roof, kouma nou dir. Mo apel sa under one verse, mwa. Pa met Bondie under one verse. Non, non. Non, li pa bon ditou, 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 li pa bon. Zot kone, ena enn tribi, ena enn tribi, ki apel le tribi Isakar. Bann la fer enn zafer extraordiner. Kan nou lir la, sa tribi Isakar la, zot ti fidel a David, a soz, a Saül, la, bann, sa tribi la. Parski Saül ti lerwa. Fidel a li, et cetera. Tre, tre fidel. Me Labib dir ki bann la ti ena lintelizans detan. Zot ti ena lintelizans pou kone kan bouze. Se ti enn tribi bien intelizan dan sa sans la, hein. Sa se enn lot deba ankor, enn zour nou get sa. Labib dir koumsa, letan zot trouve ki lonksion pas a David. Parski zot realize ki 15 bann ane, 15 dernie lane ki Saül regne, Lespri Bondie inn kit li, hein. Lespri Bondie inn fini kit Saül, li regn lor pei la pandan 15 an. Me bann abitan de Isakar, bann tribi Isakar, zot inn fini rekonet sa, zot. Ki la, Lespri Bondie nepli ek sa kikenn la. Li kapav pe gouverne, ena boukou koumsa, hein. Pe gouverne, me grann kestion. Ok. E la tribi Isakar ki fer? Zot bouze, zot kit David, zot al anba David. Zot met zot mem anba David. Zot bouz dan letan ki bizin, zot bouz dan letan ki bizin. Trouve? Donk, ki mo pe anvi dir, kifer mo dir sa la? Kifer mo dir sa? Ekout mwa. Zot inn konpran ki ena further step. Ena ankor lot step. Sa la, li fini gate. Li vinn vremem feros. Saül feros ki li dir la. Sa 15 an ki li pe roule, so dernie trans la, 15 an li pe roule la, li extra feros. Li kriminel, li pe rod David pou touye, et cetera. Zot konn tre bien. Li vinn extra move. Li vinn extra move. Right? Li pe anpire dan move. Li pe anpire dan move. Me li pa kone, li vremem aveg la, li. Mersi Segner. Me bann Isakar bouze, hein. Zot al anba David. Trouve? Ena further. Ena ankor. Ena lot lespas ki Bondie inn kre. Ena lot anointing ki Bondie inn kre. E zot ena lintelizans, zot bouz kan bizin. Trouve? Non, Bondie, li pa under one roof, hein, li pa under one verse. Non, Bondie pa dan one verse. Li domaz dimoun ki pran enn sel verse. Bon, wi, li dan Labib, wi, mo dakor, mo dakor, li dan Labib. Wi, mo dakor, li ekrir dan Labib sa zistwar la, la. Me tiens, bizin konpran, ena further, ena lezot. Inn osi dir, finn ankor dir. Mersi Zezi. Ena plas kot, si zot lir Amos, li dir, e get, par exanp, Pier dir koumsa, defann to lafwa. Avek enn douser normal, pa sovazman. Defann to lafwa kan kikenn demann twa to lafwa. Wi, kifer to enn kretien? Mo gagn sa kestion la boukou fwa. Kifer to enn kretien, kouma? Bon, mo explike, mo explike kifer. San kritik personn, hein. Mo explik mo pozision, kifer mo enn kretien. Kifer mo trouv mwa bon pou et kretien. Mwa, Pier, defann, li dir, defann to lafwa. Avek douser. Me ena lot landrwa kot Amos dir koumsa, dan bann letan koumsa, bizin gard silans. Donk, ena sa de zafer la. Se pa toultan ki mo defann mwa, mwa. Non, se pa toultan ki mo defann mwa. Se pa ek tou dimoun ki mo defann mwa. E la ki mo pou dir, we, Pierre dir defann, mo bizin defann. Non, koko pa pike mwa. Ena plas mo bizin res trankil. Parski Amos dir, dan enn leta koumsa, mo res trankil. Trouve? Il faut pran tou Labib. Regard, mo frer, mo ser, boukou dimoun krwar Labib, se enn liv, bon, mo lir Lazenez, Lapokalips. Ok, mo top, mo kretien la, mo pli konn ki paster la, tou. E la, nou dir, mwa, mo konn plis ki ou, paster. We, se bon, se bon. To konn plis ki mwa, se bon. Okontrer, mo pou gard mwa inb, wi, mersi, to konn plis ki mwa. Trouve? Mo pa konn plis ki personn, mwa, hein. Mwa, mo pa konn plis ki personn, mwa. Mo konn seki Bondie montre mwa, samem tou mo kone. Eski ena ankor pou kone? Be si, ena enn ta ankor pou kone. Akoz sa, mo ankor pe lir. 45, 43 an, mo ankor pe lir. 43 an, mo ankor pe etidie. Mo pa tou kone, mwa, hein? Mo pa tou kone, mwa. Ena plas mo pou defann mwa, ena plas non. Ena plas mo gard le silans. We, Pierre inn dir defann twa, frer, defann. Non, mo pa pou ekout twa. Parski Amos inn dir res trankil, li. Osi, Amos inn dir res trankil. Dan bann moman koumsa, mo gard le silans. Mersi Zezi. Mo ti pe explik sa lafwa deryer. Labib dir, Dieu cause tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Zordi, li letan get saret fime. Parski paster Gora pe koz lor sigaret. Mo pa koz lor sigaret la, hein. Mo pran lexanp. Dime to trouv enn depliyan lor sime, kikenn tann twa enn depliyan, pe koz sigaret. E, Dieu pe rekoz sa, twa la. Right? Pli tar to tann piblisite kelkepar, pa kone kot sa, laparol de Dieu pe defann twa fime. Me to gagn trwaziem kou. Se sa ki apel Dieu cause tantôt d'une manière, tantôt d'une façon, tantôt d'une autre. Li koz mem zafer la, li. Mem zafer ki li anvi to detourne la, li pe koz sa ar twa, li. Me selman, to pa'nn konpran enn kou, li dir enn lot fason. To pa konpran deziem kou, li pou kontign koz ek twa. Li pou kontign koz ek twa. Ziska ki to konpran. Me ena dimoun, li telman rebel, koz ar li san koursi, li pa le konpran, li. Sa se enn lot deba ankor, mo ti explik sa lafwa deryer. Ena mem kot Bondie livre li a legarman. Sa seki bizar ankor ladan, Bondie livre li a legarman. Me ena dot verse, ena dot fason pou koz ar li. Labib dir, bann brebi konn lavwa du Seigneur. Atann, kan enn kretien, Bondie koz ar li, li kone Bondie koz ar li. Li kone Bondie koz ar li. Selman seki li pe fer, li pe, hein, pa gagn Bondie so traka li. Les li koze, li pou rekoz ankor sa. Samem Samson betiz inn fer. Sa kou la to'nn demay twa. Lot kou to'nn demay twa. Samson fer sa betiz la. Trwaziem kou to'nn demay twa. Pa kone konbien kou linn badine la, hein. Zour linn rakont zistwar seve la. E ler so fam kriye bann Filistin lor twa la, li ti krwar li pou demay li, li, hein. Li dir, "We, mo abitie demay mwa, mo pou demay mwa, mwa." Kot sa, lake? Lake. Bann la krev so lizie, li vinn, ayo, kloun, li vinn kloun. To trouve ki li vini? Li ti krwar li pou demay li, parey kouma li abitie demay li. Zordi, twa ki dan enn pese, Bondie pe koz ar twa. We, mo pou sorti ladan, we, mo pou sorti ladan. E, pou ariv enn ler, to marye, hein. We, ekout Bondie zordi. We, 10 kou li dir, mo pa pran li kont. E bon, Bondie koz twa 10 kou, to pa pran li kont. To krwar pou ena enn 11em kou? Atansion, 11em kou la, non. To marye kouma Samson. Ti krwar demay li, hein? So fam dir li, Filistin lor twa, Samson. Si li demaye, pa kapav. Seve pa la. Seve fini koupe. Trouve? Non. Ena further saying. Ena dot lekritir. Zezi Kris dir bien, to pa pou tant Lesegner ton Die. Sa osi inn ekrir Satan. Ar Satan, to konn enn sel verse, twa. Se pa ditan, non, ena plis ki enn verse. To anvi met mwa anba enn roof, enn sel roof, one roof. Non, Bondie pa one verse. Trouve? Tre inportan nou konpran sa. Zordi ena bann protokol. Zordi sa mo protokol la souvan lor televizion, hein. Parski komite Covid pe toultan dir ena bann protokol etabli, kan gagn sa bizin fer sa, kan sa bizin, protokol etabli. Se bann sistem etabli. Legliz ena bann protokol. Sa bizin fer koumsa, sa bizin fer koumsa, sa bizin fer koumsa. Non, me ena further saying kanmem. Pena okenn protokol avek Lespri Bondie. Pena okenn protokol avek Lespri Bondie. Bann Isakar ti kone pena protokol. Protokol bizin res anba Saül. Saül ki lerwa. Isakar pe panse, me 15 an, mo pou res anba limem la. Parski lonksion fini bouze. Ki mo fer? Protokol, non. ena further seeing. Tre inportan nou konpran sa. Mo kontan apel Balaam. Balaam krwar ki li fote, hein. Kot mo'nn fote, li fote Balaam, li. Bel fot li fer. Me selman, li ena enn stratezi ki mo kontan avek li. Dan so pa bon, ena enn zafer ki mo kontan li. Li dir, non, les mwa al konsilte Bondie. Avan mo reponn twa, les mwa al konsilte Bondie. Balak vinn get li, dir, zafer, zafer, dir, non, atann enn kou, enn kou. Les mwa al konsilte Bondie. Enn kou, de kou. Pourkwa trwaziem kou li pa ale? Me li ale, li dir, non, les mwa konsilte Bondie. Mo frer, se inpe sa mo kontan dan li. Les mwa demann Bondie bien. Wi, inn dir sa, inn dir sa, me ki to panse, Gora? Wi, me les mwa demann Bondie, apre nou a gete, donn mwa enn poz, donn mwa enn ti letan mo reflesi. Wi. E mo pena minister kondanasion, mo pa kondann personn. E mo priye, se sa mo kapav fer, mo kapav priye, mo kapav fer sa. Mo trouve to dan lerer, mo priye pou twa. Segner, ouver so lizie. Ah, sa se travay Bondie, li fer so zafer limem. Mersi Zezi. Zordi, kot nou ete la la, li pa enn sekre pou personn ki nou pe viv dan dernie tan. Pa enn sekre pou personn. Kan mo koz dernie tan, pou mwa, kom kretien, mo pa pe koz lafin di mond. Lafin di mond, mo pa pe atann li, mwa. Mo pa pe atann lafin di mond. Sa pa mo problem, sa. Mo pe atann lanlevman, mwa. Parski la kot mo pe viv, evennman ki pou vinn zis apre la, se lanlevman. Se legliz anleve. Apre lafin di mond, Lekris met bien lanfaz. Lafin di mond pa interes mwa. Me mo pe anvi lanlevman la, mwa. Donk, eski mo pou prepar bann kretien a lanlevman, oubien mo pou prepar bann kretien pou enjoy later? Mo enn mesaz, trouve ki mo pa permet, mo pa ankouraz dimoun enjoy later. Wi, gagn 2 milion, enjoy later, aste BM. Bon, mo pa kont tou sa bann zafer la, right? To bizin loto pou to roule, to bizin lakaz pou to reste, sa se vre. Me mo pa fokaliz lor la, mwa. Mwa, mo anvi to et sove, mo anvi to et anleve, mo anvi to viv san pese, mo anvi to fwir lepese, to fwir lepese. Wi, tre inportan. Mersi Zezi. Donk, mo frer, mo ser, mo'nn pran 45 minit anviron, mo pe get enn tigit mo mont la, preske 45 minit. Ki mo'nn dir, ki mo'nn rakonte? Mo'nn rakont enn zafer bien sinp. Ena dot zekritir finn ankor dir, finn dir sa, finn ankor, napa pran enn sel verse e fond enn doktrinn, e fond enn krwayans. Enn erer kapital. Se lediab ki lir Labib enn sel verse. Lekris, li pran tou lezekritir. E dayer, Labib, lapot Pol dir koumsa, tou lezekritir sont inspiré. Tou lezekritir sont inspiré. Pran tou, papa, ou. Trouve? Tre interesan, tre interesan. Lekris pran tou lezekritir pou explik so lexistans. Donk, vwala enn tipe se swar seki mo anvi partaze. Ena further saying. Le titre sera Further Saying. Ena dot zekritir, si vous voulez, dot zekritir. Napa enn sel lekritir. E avek set panse, pansan ki sela li pou ede dan lagrandisman de legliz. E pli tar, pli tar, mo vinn avek zistwar, e poukwa bann minister la ki Bondie inn done, se pou grandi, pou perfeksionn bann sin. Enn fwa to'nn krwar an Kris, sa travay la pa aret la. Bondie met bann minister pou perfeksionn twa. Perfeksione, mwa, mo fek dir, lordinater ti ek mwa enn lasam lontan, zordi ki groser li ete, li par santimet, 10, 15 santimet, trouve? Tre interesan, nou konpran sa. Alor, mo pran koze avek zot zordi, la, se swar, pou retrouv zot, kwa, dimans matin. Dimans matin, se sera mwa, still la dan mo lakaz kot mwa, dan mem plas ki mo ete, mo pou ete dimans gramatin, 9 er, mo pou la, randevou, li pri. E mardi prosin, se sera le frer Levi Frivet. Vwala. E bonswar, orevwar e bon apeti, si zot pe al manze.